Ҳтәылахь хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа раара зыбзоуроу, жәаҳәарада, раԥхьаӡа иргыланы Амшын Еиқәауп. Аԥхынтәи амреи амшыни ари аҩыза аԥсшьара ихнамхуа дазусҭда? Ҳтәылаҿы официалла макьаназы аҽыкәабаратә сезон шаартымгьы, иҟоуп амшын аҭалара иалагахьоугьы. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аҟәараҿы иҳақәшәаз иашьеи иаҳәшьеи Вики Игори иаҳзеиҭарҳәеит араҟа раамҭа шырхырго. Рхала рыԥсшьара мшқәа шьақәдыргылоит, ргәы ҟазҵаша аинтерес рызҭо рацәоуп. Иаҳҳәап, арҭ амедузақәа. Когда я первый раз взяла медузу в руки, это было как-то чуть-чуть противно. А потом я стала смело их в руку брать. Оказалось, что они очень милые. Скажи, как тебе море? Тёплое, холодное? Такое средненькое, и тёплое, и холодное. Амшын аҟәара ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара акрызҵазкуа хырхарҭаны иҟоуп. Ауаа рыԥсшьарҭа ахьырхырго аҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш иазыҟаҵазароуп. Аӡҭалара аамҭа ааиаанӡа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, зышәакы мамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа, ҳтәыла ақалақьқәа рнапхгареи ауаа рыԥсшьара аамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа рнапхгаҩцәеи адҵақәа рырҭеит. Дара аҟәарақәа рыҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп. Аԥсны иахьаҵанакуа ҳа ҳҿы иҟоуп 17 ҟәара. Уи нас ақалақьқәа рҟәарақәа, насгьы асасааирҭақәа ирыҵанакуа аҟәарақәа роуп. Иахьала иаҳҳәозар, ҳара аекологиатә ҟәшеи ақалақьқәа рахадареи ҳареи ҳааилацәажәан, лаҵарамза аныҟаз, абри аӡҭаларатә аамҭа официалла иаатхоит ҳәа, рашәара 15 рзын. Убри аамҭа аанӡа хәымш шыбжьо амшын аҟәарақәа зегьы ишахәҭоу иҟазароуп. Изықәныҟәатәу аԥҟаррақәа хәба ыҟоуп: амшын аҵа арыцқьара, аӡҳәаа арбагақәа рышьақәыргылара, аӡҭалара азин ахьыҟам адырга ҷыдақәа рыргылара, аԥсеиқәырхацәа рҭыԥқәа рыҟаҵара. Хәҭак уи амшын есышықәса ицәқәырԥоит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, убри азыҳәан аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны иҟоу гәарҭароуп, акыр ҭажьзар иҭыргароуп. Уи хәҭак. Аҩбатәи ахәҭа, ҟәарацыԥхьаӡа дамазароуп аԥсеиқәырхаҩ, аԥсеиқәырхагатә нышьа иманы. Ахԥатәи ахәҭа, аӡы аӡсара ахьынӡауа иҟазароуп агьежьтә дыргақәа. Аԥшьбатәи ахәҭа, аӷба хәыҷқәа ҭаларц азыҳәан иҟазароуп амҩахәасҭа адыргақәа, агьежьтә дырга хәыҷқәа рыла иҟаҵаны. Ахәбатәи ахәҭа, иҟазароуп абираҟқәа аҭалара ианауа ма ианамуа. Бираҟ 20 гылазар, амшын ҭалара иауеит. Бираҟ еиқәаҵәа игьежьны иамазар, амшын ҭалара иҟалаӡом. Уахынла амшын иҭамлалароуп ауаа, мамзаргьы амшын анацәқәырԥо иҭамлалароуп ауаа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит амашәырқәа. Ауааԥсыра агәҽанызаара аамырԥшӡакәа аӡы иҭалоит. Дара ахырҩа арҭоит амш цәгьақәа раан аӡы аҭалара шыҟамло, иара убас ауаҩы ижәны даныҟоу аӡы дҭалар ҟалаӡом. Иахьатәи ала иаҳҳәозар, абыржәы амшын аҟәарақәа, абри асасааирҭақәа ирымоу, убырҭ иаҳа иҟаҵаны ирымоуп. Избан акәзар, уа иаҳа имаҷуп аҭыԥ. Уажәтәи иаҳҳәозар, Тамшь аҟәара убырҭ иҟаҵаны ирымоуп асасааирҭа. Арагьы Синоп аганахь ҩыџьара ирымоуп амшын аҟәарақәа, убырҭгьы иҟаҵаны иҟоуп. Ақалақьқәа рахадара макьаназын абжәы агьежьтә дыргақәа Аҟәа иахьаҵанакуа ҳара ҳрыцхраауеит иҳаргыларц убарҭ адыргақәа, насгьы аӡаҵаҟа иҟоу сасҟын аус зуа аӡҭалаҩцәа убра идрыцқьоит. Амшын аҟәара ишахәҭоу ианыҟамла, ҳара ахарԥса рықәаҳҵар ҳалшоит 12 000 мааҭ рҟынӡа. Нас убри ашьҭахьгьы аамҭа раҳҭоит мчыбжьык аҟынӡа, ианыҟарымҵалак ишахәҭоу ҳаԥҟарақәа рыла, ҳара докладла ҳминистр иаҳҳәоит, нас Аԥсны Ахада иҟынӡагьы инаҳгоит. Имаҷым ахҭысқәа, аӡеибафарҭа аҭыԥқәа ауаа нагахьоу. Аҟәа еиҳарак ишәарҭоу аҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиасқәа Кьалашәыри Гәымсҭеи амшын иахьалало. Араҟа имаҷымкәа арыцҳарақәа ҟалахьеит. Аӡиас амшын иахьалало аҭыԥқәа рҟны иахәҭоу адыргақәа гылазароуп, уаҟа амшын аҭалара шыҟамло зҳәо. Аха адырга ыҟазаргьы ауаа агәҽанызаара аадырԥшӡом. Уажәы Аҟәа ақалақь ахада нас ҳиацәажәон убри аԥсеиқәырхаҩцәа рзыҳәан. Ҳара шәҳацхраар убарҭ ауаа рыԥшаара азыҳәан. Ҳара зегьы ираҳҳәоит, ақалақьқәа рахадароума, арендала измоу убарҭ аҟәарақәа рзыноума, ауаа шәыԥшаар убра аус зуқәоу, уи нас аԥсеиқәырхаҩ иакәӡам, усгьы ауаа ишәыԥшаар, ҳара идҳарҵоит, уи уиаҟара аамҭа аҭахӡам, ауаҩы дзааҟәрылозар дышҭгатәу, ма аӷба хәыҷоума, анышьа хәыҷоума ишныҟәгатәу, убри зегь ҳара хәыда-ԥсада идҳарҵоит ҳәа раҳҳәоит, аха шәара ауаа шәыԥшаа, аулафахәы рышәҭарц, ҳара идҳарҵартә алшара ҳамоуп. Аҟәа ҳҳәозар, абра километрак аҟынӡа ыҟоуп, хҩык ыҟазароуп. Вообще, хәҭа-хәҭала иаҳҳәозар, 50 метр аӡә дамазароуп, аха ма хҩык ыҟазар ирылшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы азин ыҟоуп амшын аҭалараан ашәарҭадара еилазго рганахьала ахараԥса рыдҵара. Ауаа рзын 1000 мааҭ рҟынӡа иҟоуп ахараԥса. Аҟәара аангылан измоу, нас ишахәҭоу ҳаԥҟарала иқәымныҟәар, 12 000 мааҭ рҟынӡа ахараԥса рықәаҳҵоит. Дарбанзаалакгьы амшын иҭало агәҽанызаара ааирԥшлароуп. Иааигәа иҟоу ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаимыргылароуп. Убри аангьы иаҳхаҳмыршҭыроуп ишәарҭоу аҭыԥқәа рҟны аҽыкәабара азин шыҟамло атәы зҳәо адыргақәа хырҩа шрыҭатәым. Убри аҟынтә ҳаԥсҭазаараҿы иааҟало зегьы лахьынҵоуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵны еснагь агәҽанызаареи аҳәатәхаҵареи аарԥшлатәуп. Ишаҳдыруа еиԥш, аӡы еиҳау мчы ыҟаӡам. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.